الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memanjatkan syukuran kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam tafsir Al-Quran Karim. Dan kita masih berada dalam surah An-Nisa, yang mana kita sedang membicarakan ayat-ayat terakhir daripada surah ini. Kita telah sampai ini kepada ayat 170. Firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum fa'aminu khairan lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana Allahu 'aliman hakima." Yani ayat ini memulakan dengan mengatakan, Ya ayuhan nas, wahai manusia. Sebelum ini kita sedang membicarakan berkenaan dengan hikmah dari sebalik antaranya para anbiya dan mursalin, dan selepas itu akibat mereka-mereka yang kufur dan menzalimi diri mereka. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada sekalian manusia. Jadi ini merupakan sesuatu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala dan keterangan kepada kesemua manusia, sama ada mereka beriman ataupun tidak beriman. Berkenaan ini dengan maksud hidup mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayuhan nas qad ja'akumur rasulu bil haqq. Sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul dengan kebenaran. Yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan yakni kebenaran dan juga dengan agama yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Maka apabila datang ini Rasul ini, diwajibkan bagi manusia untuk beriman kepadanya. Seorang Rasul yang datang dengan wahyu daripada Allah, membawa risalah Allah Subhanahu wa taala, fa'aminu khairan lakum. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, berimanlah kamu, maka itu adalah lebih baik bagi kamu. Sebab bagi mereka yang tidak beriman, setelah datangnya Rasul, maka mereka menghadapi kecelakaan di dunia dan akhirat. Jadi ini adalah perintah untuk kita beriman. Beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Dan di dalam iman kepada Nabi SAW, di dalamnya ada banyak kebaikan. Allah akan membukakan bagi kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Dan kita mendapatkan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat dengan kita mengikuti Nabi kita SAW. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan agama dan menghantarkan Nabi untuk menunjukkan kepada manusia apakah jalan yang terbaik menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berhajat ini untuk kita mempelajari akan agama kita dan mempelajari akan cara yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, supaya dengannya kita mendapatkan panduan di dalam kehidupan kita.
Maka Allah mengatakan fa'aminu khairan lakum. Berimanlah kamu dan keimanan kamu itu adalah lebih baik bagi kamu. Yani Allah Subhanahu wa taala tidak mendapat manfaat daripada keimanan kamu. Manusia apabila beriman, siapa yang untung? Dia sendiri yang untung. Tidak ada orang lain. Fa'aminu khairan lakum wa in takfuru. Tapi Allah mengatakan kalau sekiranya kamu mengkufuri akan Allah Subhanahu wa taala, yani maksudnya kamu tidak beriman dan kamu mengingkari yang hak setelah ia datang kepada kamu, maka apakah akibatnya apabila manusia tidak beriman? Maka Allah mengatakan fa inna lillahi ma fis samawati wal ard. Yani kalau kamu mengkufuri akan Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah bahwasanya Allah memiliki segala yang di langit dan di bumi. Apa maksudnya? Ini Allah mengatakan kalau sekiranya kamu tidak beriman dan kamu mengkufuri dan mengingkari risalah yang dibawa oleh para anbiya, maka ketahuilah Allah memiliki segala-galanya. Maksudnya, mana manusia nak lari? Kalau dia tidak beriman kepada Allah dan tidak melaksanakan perintah Allah, ke mana dia akan pergi? Maksudnya di sini manusia ini daif, lemah. Manusia tidak boleh lari daripada Tuhan. Sebab manusia sentiasa berhajat kepada Tuhannya, walau macam mana sekalipun. Manusia tidak boleh hidup berdikari tanpa Allah. Segala-galanya Allah yang memberi. Rezeki manusia ini Allah yang memberi. Umur manusia Allah yang memberi. Segala-galanya adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Maha berkuasa ke atasnya. Dia tidak mampu melakukan apa-apa. Dia tidak mampu melakukan apa-apa. Segala-galanya milik Allah. Segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah. Dan Allah Maha mengetahui segala-galanya. Dan segala-galanya berlaku hanya sahaja dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia kalau dia tidak beriman kepada Allah, apa yang nak buat? Apa yang akan jadi? Bagaimana dia nak selamatkan dirinya? Bagaimana dia nak selamatkan dirinya daripada azab? Bagaimana dia nak mendapatkan kebahagiaan? Boleh ke tidak boleh? Kalau manusia mengatakan saya tidak mahu ini Tuhan, apa dia akan buat? Walau macam mana sekalipun manusia diciptakan oleh Allah dan dijaga oleh Allah. Sebab manusia itu sendiri adalah makhluk yang lemah. Tetapi ramai manusia tidak mengetahui ini. Ramai yang manusia menyangkakan dia hebat, dia berdikari, dia tidak memerlukan apa-apa sebab dia ada wang dan sebagainya. Tetapi Allah mengatakan segala-gala di langit dan bumi adalah milik Allah. Yani bagaimana manusia terpedaya dengan kekayaannya, dan dia lupa yang Tuhan yang menciptakan langit dan bumi Maha berkuasa ke atasnya. Maka dia tidak dapat pergi mana-mana, tidak dapat melarikan dirinya daripada Allah. Sebab Allah Maha berkuasa. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Wa kana Allahu aliman, Allah Maha mengetahui. Alim maksudnya Allah Maha mengetahui akan segala-galanya. Dan Allah adalah Hakim, maksudnya dia meletakkan sesuatu pada tempatnya, Maha bijaksana. Dia Maha mengetahui segala-galanya dan dia Maha bijaksana atas dari segala-galanya. Dan Allah Maha berkuasa. Kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Yani sekarang Allah Subhanahu wa taala menujukan kepada ahlul kitab. Ya ahlal kitab.
Wahai mereka-mereka yang diberikan kitab. Kaum ini yang diberikan kitab. Apakah Allah Subhanahu wa taala mengatakan la taghlu fi dinikum? Janganlah kamu berlebih-lebihan dalam agama kamu. Di sini kita ada perkataan daripada asal perkataan ghulu. Ghulu ini kalau dalam bahasa kita panggil ekstrim. Betul tak? Ekstrim. Ini dalam bahasa Melayu pun ekstrim kan? Ekstrim asal daripada bahasa English. Jadi apabila dimelayukan juga ekstrim. Cuma spellingnya berbeza. Ataupun dalam bahasa Melayu pun kita ada perkataan kan? Apa dia? Melampau. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan janganlah kamu melampau dalam agama kamu. Dalam agama boleh melampau ke? Kita misalan, bayangkan kita ada hujung dengan tengah. Hujung dengan tengah. Ini adalah ekstrim. Satu ekstrim. Islam ini memerintahkan kita bila kita mengamalkan agama, kita mengambil yang tengah. Kita mengambil yang tengah. Apa maksudnya? Maksudnya jangan kita jadi melampau sangat sehingga kita mewajibkan perkara yang tidak diwajibkan, dan janganlah kita pula ke sini. Maksudnya enteng sangat. Tak solat, tak puasa, tak apa, Allah akan ampunkan kami. Jadi ini lagi satu ekstrim. Boleh faham insya-Allah? Jadi dia ada dua ekstrim di sini. Satu ekstrim maksudnya ini golongan yang enteng. Dia tidak mengamalkan agama dan sebagainya. Lepas itu dia mengatakan Tuhan yang ini Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. InsyaAllah kita akan masuk syurga. Yang penting rahmat Allah. Tapi dia tak puasa, dia tidak solat ini dan sebagainya. Tapi dia mengatakan insyaAllah Allah sayang saya. Ini kita mengatakan satu ekstrim. Syaitan pun akan mengatakan betul kau tak perlu yang ini nak susah-susah. Ini adalah satu ekstrim, betul tak? Lagi satu ekstrim pula, Masya Allah, dia kafirkan orang pula. Orang yang tak sefahaman dengan dia, kafir. Dia mewajibkan ini perkara yang mubah. Benda yang tidak wajib, dia mengatakan wajib. Dan benda yang diharamkan, dia menghalalkan. Disebabkan ini salah kefahaman. Ini lagi satu ekstrim. Maka Islam tidak memerintahkan satu ekstrim dengan satu ekstrim, tapi Islam ini memerintahkan pertengahan. Sebab kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyebut perkara yang paling disayang oleh Allah Subhanahu wa taala awsatuha, iaitu pertengahannya. Dan kita adalah umat pertengahan. Wa kadzalika Allah Subhanahu wa taala mengatakan ja'alnakum ummatan wasata. Kami menjadikan kamu umat pertengahan. Umat wasat. Apa maksud pertengahan? Maksudnya kita meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kita tidak melampaui. Sebab kalau kita melampaui sesuatu yang keras, dia jadi lagi keras. Kita melampaui yang satu, dia menjadi enteng. Jadi kita mesti ada balance. Itu cerita ni. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada ahlul kitab, janganlah kamu melampaui. Sebab ahlul kitab mereka mengatakan Nabi Isa alaihissalam anak Tuhan. Ini melampau ini. Nabi Isa alaihissalam seorang nabi, seorang rasul maksum. Dia ada mukjizat, tetapi taklah sampai yang ini satu orang yang dia mengatakan yang ini sampai dari Tuhan pula. Ini mustahil. Maka ini dia telah melampaui. Dia telah melampaui yang ini daripada yang ini yang hak. Lagi satu ekstrim pula, dia mengingkari. Datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka mengingkari, mengatakan ini bukan nabi. Maka ini lagi satu ekstrim. Jadi satu ekstrim mereka menganggap nabi mereka sebagai Tuhan ataupun anak Tuhan. Lagi satu ekstrim mengingkari terus kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang datang ini pada akhir. Maka ini adalah ghulu. Allah Subhanahu wa taala mengatakan ya ahlal kitab la taghlu
fi dinikum. Janganlah kamu melampaui batas di dalam agama kamu. Janganlah kamu mengadakan sesuatu yang tidak diturunkan oleh Allah, yang tidak diperintahkan oleh Allah. Sebab kalau kamu melakukan sedemikian, maka kamu akan tersasar daripada jalan menuju kepada Allah. Kamu terjebak di dalam kemukaan Allah Subhanahu Wa Taala dan mungkin kamu menyangkakan kamu adalah manusia yang paling dekat kepada Allah. Tetapi hakikatnya kamu tersasar. Sekejap yang apa ni? Saya lupa sesuatu ni. Kita kembali kepada ayat tadi, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu 'ala Allahi illa al-haq. Janganlah kamu mengatakan sesuatu tentang Allah melainkan kebenaran. Yani maksudnya janganlah kamu mengada-ngadakan sesuatu yang tidak diajari ataupun diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti apa? Seperti Nabi Isa alaihissalam. Ini adalah masalah siapa? Nasrani, satu golongan daripada ahlul kitab. Seperti mana kita mengatakan, mereka mengatakan Nabi Isa alaihissalam anak Tuhan ataupun Tuhan. Maka Allah mengatakan, Innamal Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah. Jadi pertama sekali, siapakah Nabi Isa alaihissalam? Dia adalah Rasulullah, yakni utusan daripada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Nabi Isa alaihissalam tanpa bapa. Ini perkara tidak mustahil bagi Allah. Dia boleh menciptakan sesuatu dengan asbab dan dia boleh menciptakan sesuatu tanpa asbab. Dan dia boleh menciptakan sesuatu bercanggah dengan asbab. Tetapi manusia apabila lihat bagaimana seorang wanita dapat hamil tanpa yang ni ada yang ni lelaki, perantaraan ni lelaki, maka manusia menganggap ini adalah perkara yang luar biasa. Tetapi Allah yang ni menunjukkan kebesarannya dan kekuasaannya. Dia menciptakan Nabi Adam AS tanpa ibu dan bapa. Dia menciptakan Nabi Isa AS tanpa bapa. Manakah yang lebih susah? Menciptakan manusia tanpa ibu dan bapa ataupun menciptakan manusia tanpa bapa? Agak-agak mana lebih susah? Why the masculine? Menciptakan manusia tanpa bapa ataupun menciptakan manusia tanpa ibu dan bapa. Nabi Adam AS Allah menciptakan tanpa ibu dan tanpa bapa. Bagaimana? Bagaimana Allah menciptakan Nabi Adam AS tanpa ibu dan tanpa bapa? Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan kun fayakun. Jadi maka jadi Nabi Adam AS. Hebat ke tidak hebat ini? Baik, tanpa sebab. Tanpa sebab. Jadi maka jadilah ia. Tetapi Nabi Isa AS ada persamaan sikit dengan sebab, yakni ibunya hamil tapi tak ada bapa. Tapi Allah ini yang menciptakan rahim, dalam rahim Maryam. Mana yang ni yang kalau kita ikut akal kita, mana yang lebih luar biasa? Penciptaan yang ni yang ada asbab atau penciptaan tanpa asbab? Boleh faham insyaAllah soalan saya ni? Jadi apakah jawapan dia? Penciptaan tanpa bapa lebih luar biasa daripada penciptaan tanpa ibu dan bapa. Bagaimana? Semua setuju? Sekarang saya terangkan perkara ini. Menciptakan sesuatu tanpa apa-apa, menciptakan sesuatu tanpa sebab, dia adalah perkara yang lebih susah kalau kita gunakan akal ya. Dia adalah perkara yang lebih susah daripada menciptakan sesuatu dengan sesuatu asbab. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Nabi Adam AS tanpa apa-apa, yakni tanpa asbab.
Allah yang menciptakannya daripada ketiadaan kepada wujud, begitu. Maka ini lebih luar biasa daripada menciptakan Nabi Isa AS. Sebab Nabi Isa AS dia melalui ibunya, yakni ibunya hamil. Maka ini ada juga sebab. Betul ke tidak? Satu orang ini dilihat daripada Maryam AS, dia hamil. Maka ini ada sebahagian daripada asbab, walaupun ada tanpa bapa. Tetapi Nabi Adam AS tidak ada ibu dan tidak ada bapa. Bagaimana ini Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Nabi Adam AS dan begitu juga Hawa daripada ketiadaan kepada wujud, yang mana sebelum itu belum ada manusia, belum ada, khalas. Betul ke tidak? Maka itu adalah lebih luar biasa. Boleh insya-Allah. Sekarang misalan kalau saya menciptakan handphone daripada tidak ada apa-apa, apa orang akan mengatakan? Sekarang kita ada iPhone, kita ada Samsung dan sebagainya kan. Saya menciptakan satu handphone yang dalam segi teknologi dia mengatasi segala teknologi yang ada pada hari ini, yang menyebabkan saintis ini semua akan kagum. Handphone yang boleh terbang sebagai misal. Handphone dengan drone sekali. Kalau campak handphone gini, terus dia terbang, drone. Boleh balik rumah sekejap. Sebagai misal, dunia akan kagum kan, bagaimana orang ini dia dapat yang menciptakan ini perkara seperti ini. Lepas tu dia tanya, bagaimana awak dapat ciptakan ini? Saya mengatakan saya menciptakan daripada tidak ada apa-apa. Saya niat saja. Orang akan menganggap ini perkara yang luar biasa, betul ke tidak? Jadi ini yang kita nak kena lihat ya. Beza di antara Nabi Adam AS dengan Nabi Isa AS. Manakah yang lebih susah? Yang lebih yang luar biasa? Adam AS. Sebab Adam AS diciptakan tanpa sesuatu yang sepertinya. Yang sebelum Adam AS manusia tidak ada. Betul ke tidak? Alam ini tidak kenal satu makhluk namanya manusia. Sebab belum ada manusia. Nabi Adam AS adalah manusia yang pertama. Dan Allah menciptakan dia kun fayakun. Allah berkehendak untuk dia wujud, maka dia wujud. Allah menciptakan begitu. Tetapi kita semua ni diciptakan dengan sebab. Betul ke tidak? Kita dalam perut ibu kita dan hamil dan sebagainya. Lepas itu kita keluar, semua kita. Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita bahawasanya Allah tidak memerlukan kepada asbab, dan dia tidak menciptakan sesuatu dalam keadaan dia memerlukan kepada asbab. Dia boleh menciptakan sesuatu tanpa asbab dan bercanggah dengan asbab. Boleh insya-Allah. Jadi balik kepada Ahlul Kitab. Ahlul Kitab sebahagian daripada mereka mengatakan Nabi Isa AS dia adalah anak Tuhan. Kenapa? Kenapa mereka mengatakan Nabi Isa AS anak Tuhan? Sebab mereka lihat mustahil seorang wanita melahirkan anak tanpa yang ni ada, yang ni persetubuhan ke ataupun yang ni tanpa ada lelaki. Jadi siapakah bapa dia? Jadi mereka gunakan akal mereka. Bapa dia Allah. Nampak? Sebab ini mereka mengatakan seorang manusia diciptakan tanpa bapa. Jadi bapanya adalah Tuhan. Ini adalah cara yang dipemikiran mereka. Kenapa? Sebab mustahil manusia diciptakan tanpa bapa. Tetapi dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan inna masala Isa 'indallahi kamasali Adam. Allah mengatakan sesungguhnya perumpamaan Nabi Isa AS di sisi Allah adalah seperti Nabi Adam AS. Adalah seperti Nabi Adam AS. Khalaqahu min turab thumma yaqulu lahu kun fayakun. Allah menciptakan Nabi Adam AS daripada tanah dan mengatakan kun fayakun. Jadi maka jadilah Nabi Adam AS. Jadi mana lebih susah? Nabi Adam AS. Tetapi bagaimana manusia boleh terpedaya dengan fahaman ini? Yang oleh sebab Allah menciptakan Nabi Isa AS ini tanpa bapa, manusia menyangkakan bapa dia adalah Tuhan. Allah mengatakan, lihat kepada Adam AS. Kenapa kamu tidak mengatakan Adam AS adalah anak Tuhan? Dan kamu mengatakan Nabi Isa AS ini anak Tuhan.
Kenapa Adam AS ini kamu tidak mengatakan anak Tuhan? Sebab dia tidak ada bapa dan ibu. Kenapa kamu tidak mengatakan Tuhan? Kenapa kamu mengatakan Nabi Isa AS? Nampak? Jadi Al-Quran ini menerangkan perkara ini. Segala-galanya kita mengatakan balik ini kepada Allah, maka Allah Maha berkuasa untuk melakukan segala-galanya. Maka dia tidak berhajat ini kepada asbab. Boleh insya-Allah ya. Maka firman Allah, innamal masih Isa ibn Maryam Rasulullah. Jadi pertama sekali Isa ibn Maryam dia adalah Rasulullah, Rasul Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu Allah mengatakan wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Ini kita nak kena berjaga-jaga sikit. Jadi pertama sekali Allah mengatakan tentang Nabi Isa AS, dia adalah Rasulullah. Ini tidak ada masalah kan? Senang nak faham. Nabi Isa AS dia adalah pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu Allah mengatakan dia adalah kalimah Allah. Siapa yang ini kalimah Allah? Yani Nabi Isa AS dia adalah kesan daripada kalimah Allah Subhanahu wa taala. Apakah kalimah Allah yang dimaksudkan di sini? Kalimah Allah yang dimaksudkan di sini adalah kun fayakun. Yani Allah apabila nak menciptakan sesuatu, Allah mengatakan jadi. Maka jadilah ia. Yani Allah seperti mana kita mengatakan tidak memerlukan kepada sebab. Allah tidak memerlukan yani seorang wanita hamil 9 bulan baru dia boleh menciptakan seorang bayi. Adakah Allah memerlukan hamil? Allah boleh menciptakan bayi tanpa hamil. Allah boleh menciptakan sesuatu tanpa asbab. Allah boleh menciptakan kekenyangan tanpa makanan. Boleh menciptakan hilang dahaga tanpa minum air. Allah boleh menciptakan syifa tanpa ubat. Allah Subhanahu wa taala boleh mendatangkan siang tanpa matahari. Betul ke tidak? Maka Allah tidak memerlukan. Akidah Islam kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada selainnya. Maka Allah Subhanahu wa taala menciptakan asbab sebagai hikmah supaya manusia dapat faham kebesaran Allah. Kenapa Allah menciptakan asbab? Kalau orang menanyakan kepada kita, kenapa Allah menciptakan awan sebelum datangnya hujan? Kenapa Allah menciptakan makanan supaya manusia dapat kekenyangan? Kenapa? Kenapa tidak Allah terus menciptakan kekenyangan? Menciptakan hilang haus? Kenapa Allah tidak menciptakan hujan dari tanpa awan? Apa hikmah dia? Kenapa Allah menciptakan dengan sebab? Jawapannya adalah supaya manusia dapat mengenal Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita nak kenal kepada Allah? Dengan kita mempelajari ciptaannya. Melalui ciptaannya dapat kita memahami kebesarannya dan hikmahnya. Boleh insya-Allah? Kita lihat ini bayi 9 bulan dalam perut ibu dia. Jadi apabila kita belajar perkara ini, kita lihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah menciptakan daripada setitik air mani sehingga jadi seorang bayi yang dapat melihat dan mendengar dan berfikir dan berjalan dan memegang. Takkah ini perkara yang luar biasa? Daripada sesuatu yang tidak ada kehidupan, Allah memberikan kehidupan. Daripada segumpal darah tiba-tiba keluar yang ada satu kehidupan. Tidakkah ini perkara yang luar biasa? Adakah manusia boleh menciptakan perkara seperti ini? Adakah manusia mampu memberikan kehidupan? Tidak. Tidak ada manusia yang mampu memberikan kehidupan. Tetapi Allah ini menerangkan kepada kita bagaimana dia menciptakan manusia daripada awal sampai habis, supaya apabila kita merenungkannya, kita dapat sampai kepada natijah bahawasanya Allah Maha berkuasa. Kita dapat lihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah hikmah kenapa Allah yang ini menciptakan sesuatu dan Allah menciptakan asbab dengan ciptaannya. Tetapi adakah maksudnya Allah memerlukan kepada asbab? Maka di sini kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada asbab. Allah boleh menciptakan sesuatu tanpa sebab dan menciptakan sesuatu bercanggah dengan sebab. Jadi berkenaan dengan Nabi Isa AS, Allah mengatakan kun fayakun. Jadi maka jadilah ia. Allah ini yang memberikan kehidupan, bukan manusia. Bukan
Manusia. Allah ini yang menciptakan apa yang di rahim wanita, bukan yang di manusia. Boleh faham insya-Allah ya? Maka firman Allah, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Yani Allah Subhanahu wa taala menciptakannya di dalam kepada Maryam alaihi salam. Allah mengatakan kun fayakun. Ini yang dimaksudkan kalimah Allah. Kun fayakun. Jadi maka jadilah ia. Jadi maka jadilah ia. Dan diciptakan yang di dalam Maryam AS. Datang Nabi Isa AS. Wa ruhum minhu. Dan Nabi Isa AS, kalau kita baca ini secara literal ya, roh daripada dia. Ini kita nak kena berjaga-jaga sikit ya. Kita nak kena berjaga-jaga. Apakah terjemahan yang ada pada, apakah terjemahan yang mengatakan, boleh saya tahu? Sebab saya di sini kita cuma saya nak out of curiosity ya. Apa dia? Dan roh daripada dia. Apakah yang dimaksudkan dan roh daripada dia? Wa ruhum minhu. Di sini kita orang Islam, kita nak kena berjaga-jaga. Sebab bila kita berhadapan dengan orang Nasrani, dia akan baca ayat ini di depan kita. Dia nak tengok kita faham, kita tak faham. Pertama sekali Allah mengatakan Nabi Isa AS adalah kalimah Allah yang diberikan yang berlaku ini pada Maryam AS. Perkara yang kedua adalah dia adalah rohnya Allah. Tahu ke tidak? Apakah yang dimaksud ini rohnya Allah? Sebab mereka, fahaman mereka adalah, ataupun fahaman yang disebabkan di orang Islam ini yang tidak mengetahui perkara ini, dia menyangkakan rohnya Allah ini maksudnya yang dibalik ini kepada Allah. Jadi mereka menggunakan ini Al-Quran untuk mengatakan Allah dan Nabi Isa adalah Allah. Tapi apa maksudnya bila Allah mengatakan dia roh daripadanya? Sekarang ini saya akan menerangkan pelan-pelan insya-Allah. Kita lihat dalam Al-Quranul Karim ada perkara-perkara yang mana Allah Subhanahu wa taala menisbahkan penciptaannya khusus pada dirinya. Apa sebabnya? Sebab di dalam penciptaan itu ada yakni sesuatu yang luar biasa bagi manusia, dan juga dalam penciptaan itu ada sesuatu yang dihukum yang khusus oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya akan memberikan misal tentang unta Nabi Saleh alaihi salam. Kita dalam Al-Quran kita ada perkataan apa? Naqatallahi wa suqiyaha. Naqatallahi wa suqiyaha. Ini surah apa ini? Naqatallahi wa suqiyaha. Fakadzabuha fa'aqaruha. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawwaha wala yakhafu uqbaha. Surah apa ini? Biasa kita baca kan? Surah Syams. Wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha. Lepas itu ini Allah mengatakan naqatallahi wa suqiyaha. Unta Allah Subhanahu wa taala. Unta Allah. Apa maksudnya? Kita nak balik kepada kisah ni. Apa kisah ini tentang Nabi Saleh AS? Kisahnya adalah begini. Nabi Saleh AS dia berdakwah kepada kaum. Tapi kaum dia degil, tak nak ikut. Jadi mereka mencabar dia. Apa cabarannya? Mereka mengatakan, ya Saleh, kalau kau betul-betul seorang Nabi, keluarkanlah unta daripada batu. Maka Nabi Saleh AS mengatakan, boleh, aku boleh berdoa kepada Allah. Tapi kalau ia berlaku, kamu nak kena beriman. Kalau tak, masalah besar, azab ini akan turun. Mengatakan kita akan beriman. Engkau, kita nak lihat dulu, boleh ke tak boleh. Jadi dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, ini keluarkan unta daripada batu. Apa jadi? Unta keluar daripada batu. Tapi apabila mereka lihat ini mukjizat ini, sebahagian daripada mereka tidak beriman. Tetap tidak mahu beriman.
Maka Nabi Saleh AS mengatakan syaratnya kamu tidak boleh menyakiti unta ini dan wajib kamu memberikan minuman kepadanya tiap-tiap hari. Dan pada ketika itu mereka sedang ada kemarau, mereka memerlukan air. Dan unta kalau minum air kita faham je lah berapa banyak dia minum kan. Jadi separuh daripada air mereka khalas yang dikasih unta. Jadi mereka mengatakan sikit darah ini unta ini. Kita nak apa kita nak buat ni sekarang? Kita dah minta maaf. Kita dah nak ada air, mereka mengatakan ini unta pula kasi kita susah. Maka Nabi Saleh AS mengingatkan kepada mereka, naqatallahi wa suqiyaha, janganlah kamu menyakiti unta ini. Sebab Nabi Saleh mengetahui ini mereka dah tengah marah sekarang. Sebab unta minum banyak sangat air. Dan mereka nak bunuh unta ini. Nabi Saleh mengingatkan kepada mereka, ini adalah unta Allah. Jadi apa maksudnya unta Allah di sini? Maksudnya ini adalah unta yang special lagi, bukan dari sembarang-sembarang ini unta. Betul tak? Sebab ini unta diciptakan daripada batu. Ini adalah kesan daripada mukjizat. Jadi kamu tak boleh sembarang-sembarang menyakitinya. Maka ini adalah unta Allah. Apa maksudnya? Maksudnya Allah mengkhususkan ini unta ini daripada banyak-banyak unta. Sebab ciptaannya berbeza dengan ciptaan unta yang lain. Maka dia ada hukum mahkam yang khusus yang dibagi unta ini. Tidak dibolehkan kamu sembelih dia. Tidak dibolehkan kamu menyakiti dia. Maka ini yang dikatakan Nabi Saleh AS, naqatallahi wa suqiyaha, ini adalah unta Allah dan jagalah yang ini suqiyaha, dia punya minum. Jadi kamu nak kena bagi dia minum tiap-tiap hari. Fa'aqaruha, akhirnya apa jadi? Mereka sembelih unta ini. Mereka sembelih unta ini, fadam dama alaihim rabbuhum bidhanbihim, Allah yang menghancurkan mereka disebabkan dosa mereka. Jadi bila kita mengatakan ini adalah unta Allah, maksudnya semua makhluk adalah ciptaan Allah, betul ke tidak? Tetapi kenapa Allah khususkan unta ini untanya? Boleh kita faham insya-Allah dia punya, boleh faham insya-Allah ya? Kita mengatakan unta di dalam dunia ini semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam Al-Quran Allah mengatakan naqatullah, ada satu unta ini naqatullah, ini unta Allah. Apa maksudnya? Maksudnya dia adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala, cuma dia special sedikit. Sebab dia tak sama dengan unta-unta yang lain. Maka di sini kita mengatakan manusia semua Allah menciptakan roh. Betul ke tidak? Tetapi Nabi Isa AS berbeza ke tidak berbeza dengan kita? Semua manusia Allah Subhanahu wa taala menciptakan roh baginya. Yani kita apabila setelah 4 bulan apa jadi? Allah Subhanahu wa taala menciptakan roh, betul ke tidak? Nabi Isa AS juga Allah menciptakan roh. Tapi apakah beza ciptaan kita dengan ciptaan Nabi Isa AS? Seperti mana kita mengatakan tadi, ciptaan yang di roh ini balik ini kepada asbab lelaki dengan wanita. Manakala Nabi Isa AS yang diciptaan di roh baginya hanya yang dibagi wanita, tanpa yang bapa. Tapi roh adalah roh. Roh adalah ciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuma di sini bila Allah mengatakan dia adalah roh Allah, apa maksudnya dia adalah roh Allah? Maksudnya roh yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi Nabi Isa AS berbeza dengan roh yang diciptakan oleh Allah bagi selain daripada Isa AS. Maka disebabkan pengkhususan ini, Allah Subhanahu wa taala mengatakan dia adalah ruhullah, roh daripadanya. Tapi ada orang yang dia baca terjemahan mengatakan maksudnya Allah Subhanahu wa taala dia meniup ini roh ke dalam yakni Maryam alaihi salam. Dan ini adalah daripada tiupan yang Allah Subhanahu wa taala. Ini sebab kita nak kena berjaga-jaga jemaah. Yang maksudnya di sini adalah kita tidak boleh menyamakan Allah dengan makhluk. Saya masih ingat dulu ada satu orang baru masuk Islam, dia nak terangkan saya ayat ini. Jadi bila dia nak mengatakan Allah tiup, yakni dia menggunakan mulut dia. Jadi dia mengatakan Allah Subhanahu wa taala ini dia tiup. Ini fahamannya, jadi Allah Subhanahu wa taala yang melakukan perbuatan ini tiupan seperti mana dia melakukan. Ini adalah perkara yang mustahil. Yani apakah kita maksudkan bila kita mengatakan roh ditiupkan? Apa maksudnya? Siapa yang meniup roh ke dalam manusia? Yang meniupnya adalah malaikat. Allah Subhanahu wa taala menciptakan roh, maka malaikat adalah daripada asbab. Dia yang malaikat ini meniup roh yang ini ke dalam
ke dalam ini badan manusia. Allah Subhanahu wa taala menciptakan dia. Nampak tak? Maka Allah Subhanahu wa taala meletakkan ini roh dengan sebab ini malaikat. Malaikat ini meniup dia. Itu sebab kita lihat, kita ada istilah ini, ditiup roh. Ditiup roh. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat untuk meniup roh ke dalam ini badan, ke dalam badan manusia. Jadi boleh kita faham insya-Allah ya ayat ini apabila Allah mengatakan kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum min. Nabi Isa AS adalah daripada roh Allah. Saya harap boleh faham insya-Allah ya. Maksudnya dia adalah daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan rohnya berbeza dengan roh manusia yang lain, sebab roh manusia yang lain dia diciptakan melalui asbab yang biasa, manakala roh Nabi Isa AS diciptakan tanpa asbab. Diciptakan tanpa asbab. Jadi kita berhenti di sini hari ini ya. Ada siapa yang ada soalan? Saya minta maaf ya hari ini kita mula lambat. Kalau tidak ada soalan, insya-Allah kita berhenti di sini insya-Allah ya. Kita sambung ini pada pengajian yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa arda'an sahabati ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata ad-daimah fid dini wad dunya wal akhirah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونستعيذك ما استعاذك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله.